L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. L'Éternel te bénisse, l'Éternel te bénisse et te garde, fasse lever la lumière de sa face sur toi, use de grâce envers toi et te donne la paix, et te donne la paix. Seigneur éternel, que je puisse t'adorer, toi le Rédempteur de nos âmes, que tous ensemble nous puissions unir nos cœurs et nos voix pour t'adorer. Tu mérites notre adoration, ô Dieu, que pour toi nos cœurs s'enflamment jour et nuit. Ô Dieu, donne-nous de t'adorer, toi le roi des rois de nos cœurs. Donne-nous de t'adorer, toi, notre Seigneur et Sauveur. Merci, Seigneur, de le faire. Merci d'ouvrir notre bouche, nos cœurs, pour le faire encore une fois, tandis que l'opportunité nous est donnée. Merci, Seigneur. Merci Jésus, mes frères et sœurs, puissions-nous tous adorer le roi des rois, qui nous a sauvés du péché de la mort éternelle. Que tous ensemble, avec des cœurs émus, nous l'adorions jour et nuit, avant qu'il vienne enlever son Église. Non, c'est élus. Merci Seigneur, merci Papa, merci Dieu Tout-Puissant, Dieu fort et grand, Dieu fidèle, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde et de compassion. Merci parce que, quoi qu'on fasse, tes compassions ne touchent pas à leur terme. Au contraire, tu les renouvelles minute après minute, même aux fractions de seconde, tu renouvelles ta fidélité. Merci Seigneur. Béni soit ton beau nom. En Jésus-Christ, ton Fils unique, bien-aimé, je t'adresse à cette prière au lever du jour. Amen. Alléluia.
soit exalté sur terre et dans les cieux. Gloire, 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 force, obéissance pour ton amour, pour tes dons merveilleux. Gloire, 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 Dieu de toute grâce, pour nous tu livras ton Fils sur le bois de la croix. Gloire, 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 prenant notre place, de nous il fit des prêtres et des rois. Gloire, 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 victoire, espérance, les saints et les bienheureux proclament tous en chœur. Gloire, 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 et magnificence au Père, au Fils, au Saint Consolateur. Gloire, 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 redisent les anges, joignant leur sublime voix au cœur mélodieux. Gloire, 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 des chants, des louanges, partout frémit l'immensité des cieux. Amis de Porto et bien-aimés du Seigneur, je vous souhaite le bonjour dans sa paix, sa grâce. Je viens vous parler aujourd'hui du mot gloire, de la gloire. Le vocable gloire revêt une polysémie riche et complète, oscillant entre des dimensions profanes et sacrées, historiques et philosophiques. De façon très simpliste, je vais vous présenter une explication de ces multiples facettes. Gloire, gloire, gloire. Définition lexicale et usage courant. Par rapport à la renommée et la célébrité, dis-je bien, la gloire désigne une renommée universelle et durable acquise par des actions héroïques, des talents exceptionnels ou des vertus remarquables. Elle est associée à l'admiration collective, comme pour les grands conquérants Alexandre le Grand, César Auguste ou des artistes tels que Virgile Cartien. Exemple. La découverte de la gravitation est la gloire de Newton, nous le savons tous. Caractérisant une personne illustre, le terme peut désigner un individu qui aurait marqué son époque.
Par exemple, ce poète est la gloire de son temps. Quant à la splendeur et l'éclat, le vocable évoque, dans un sens littéraire, la magnificence. On parle de la gloire d'un ciel ensoleillé. David l'exprime au psaume 19, verset 6, quand il dit: Et le soleil, semblable à un époux qui sort de sa chambre, s'élance dans la carrière avec la joie d'un héros. Bien sûr, il ne dit pas avec la gloire d'un héros, mais avec la joie d'un héros. Cependant, une telle joie s'apparente à de la gloire d'un roi. D'ailleurs, plusieurs personnifient l'astre brillant de roi. Ils l'appellent même roi soleil. Répondons ici un instant. Soit la gloire pour son grand amour, car de sa victoire s'est levé le jour. Jésus, à ma place, est mort sur la croix. Il donne sa grâce à celui qui croit. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. En philosophie et critique sociale, certains comme Voltaire définissent la gloire comme la réputation jointe à l'estime. La réputation jointe à l'estime réservée aux actions éclatantes. César, Henri IV distingue la vraie gloire, qui signifie pour eux vertu, de la vaine gloire, ostentation. La critique, pour sa part, se moque de ceux qui invoquent la gloire divine pour des actes triviaux. Ces tenants taxent d'absurdité le fait de projeter des désirs humains sur Dieu. De son côté, Montaigne voit la quête de gloire comme éphémère et illusoire. Il prône une authenticité intérieure plutôt qu'une reconnaissance extérieure. Il existe dans la littérature une maxime selon laquelle la gloire n'est que fumée. Je reviendrai ultérieurement sur cette citation. Pour l'instant,
Passons à la dimension théologique et spirituelle qui est plus intéressante pour nous. Dimension théologique et spirituelle. Il y a une manifestation divine, effectivement, parce que dans la Bible, la gloire, en hébreu, kabod, signifie poids, P-O-I-D-S. C'est lourd et pesant. En grec, gloire est traduit par doxa. Elle symbolise la présence et la majesté suprême de Dieu, souvent matérialisée par une nuée ou une lumière. Exemple, la gloire de Dieu remplit le tabernacle. Selon Exode et les textes suivants du Pentateuque. Dans le christianisme, elle est liée à la béatitude céleste et à la transfiguration du Christ. Ainsi, nous avons ce texte en Matthieu chapitre 17, verset 2. Il fut transfiguré devant eux, devant les disciples qui étaient avec lui, Pierre, Jacques et Jean. Son visage en resplendit comme le soleil et ses vêtements devinrent blancs comme la lumière. Matthieu chapitre 17, verset 2. Gloire, honneur, puissance, force, obéissance, au grand Dieu d'éternel, par qui tout fut créé. Vers toi, Dieu seul sage, montre nos hommages. Oui, l'âge en âge, pour Gloire humaine et gloire divine. Si les hommes cherchent la gloire terrestre, la théologie souligne que la véritable gloire appartient à Dieu. Cette dernière transcende toute renommée humaine, sous quelque manière que ces hommes et ces femmes se seraient présentés. Alors, gloire à Dieu, le Créateur des humains. Fort de cela, C.S. Lewis, auteur chrétien, écrit « Le poids de la gloire », un texte dans lequel il présente la gloire comme une aspiration à la transcendance, un désir de communion avec le divin, contrastant avec la renommée mondaine. Ainsi, continuons de scander gloire à Dieu, notre Créateur, gloire à Christ, notre Rédempteur, gloire à l'Esprit, notre Consolateur, louange et gloire au Dieu Sauveur. Amen et Amen. Alléluia. Béni soit l'Éternel. Amen. Merci Seigneur Dieu éternel. Merci parce que tu es Dieu et tu ne donnes pas ta gloire à un autre, ni ton honneur à qui que ce soit. Merci, ô Dieu, de nous le dire dans ta parole et de nous permettre surtout de le comprendre et de nous, afin que
nous nous comportions devant toi comme des êtres humains créés par toi et pour toi, Seigneur. Que nous reconnaissions notre finitude comparativement à ton immensité, à l'immensité de ta grandeur, à l'immensité même de ta gloire. Et dans ta grâce, tu nous donnes d'y être et même de participer à ta gloire éternelle. Merci Seigneur. Béni soit ton beau nom. En Jésus-Christ, ton Fils, je te prie. Amen. Gloire à Dieu notre Créateur, gloire à Christ notre Rédempteur, gloire à l'Esprit consolateur, louange et gloire au Dieu sauveur. Gloire à Dieu notre Créateur, gloire à Christ notre Rédempteur, gloire à l'Esprit consolateur, louange et gloire au Dieu sauveur.